Jakong bai se ma kwchari ang bo hai khe. Thangkha korai paimani miya o. Hi everyone, good morning, phung kaham, welcome back to my channel, another new vlog, another new day. Tini wngkha Monday, 17 April. Chwng miya thangna kok 16, miya o Sunday o thangna kok, kintu Monday miya thanglai liya, tini salsa tongrwkha. Miya salsa tongrwkha, tini salsa sai tongkha. Tei masa hwnkhe thangpaikha miya o no, bono ordek tongdekha gari jora, gari bo paisai miya wngkha, bokha miya thangkha, chwng khe tini thangnai ta. Chiku, chiku. Last view nainai sidi. Ready no, almost. Bwkhanai khawi ongkhar khe paikha, bwkhanai khawi tongmani se phataro. Sal phaisukya kho, jora 6:31 kai tongkha, ongkhar sinai 7ta ni gari. 7:15 rok sarogo. Ahai ta. Aroni last view nainai sidi. Tei nuglakha, tini last nuksinai kha. Nwng khe tini gari phika. Lalai lalai khe ma thangnai. Bangmani se. O phaimani hai, phaimani hai. Chik. Ongkhar sinai khe tabuk. Ongkhorwi malaijak liya, je nogo tongphuru ongkhorna swkang kisa malaimani se. Ongkhorwi phaikha hinkhe no lama o sokphai kheno auto mankha, bwswk hinwi swngmani se, Abhoynagar ni simi Chandrapur jora 80 rupees, waisa o, Chandrapur ni simi Abhoynagar thangmani khe 100 rupees no, waisa hai, waisa hai. Waisa wuisu khe kom khe mano, waisa wuisu khe 100 ni se kom maya, 100 rok khe ma thango ta. Hakchal ya sogwi na sinai khe, so sogwi jak se wngkha Chandrapur o se, amo khe bus stand Chandrapur ni sogwi kha ta. Sokpai kha, sokpaiwi bag rok berai rikha gari o, borok kwrwi kwrwi. Phaidi mama. Rezi abang se 6:48. Bang bai thang tini ba soman soman se sogwi ta, bus bai thang ba amsing sogwi o, ang bai thang ba amsing sogwi. Last last sogwi. Sokpai bag rok bera sok drop. Malai lai anta sogwi waisa bai tongphlamani satung se wngkha aphuru khe hinkhe ba gari gana soya wngwi tongo bo soprejak masi kasaya wngwi tongo bangwi tongma kasai dakti kasaya wngwi tongo tamjani sai tongo korai paimani miya o. Bisingo abang hinwi nukmani, borok bo khoroknwi no nasingwi tongo, borok bo bai baksa thangnai ta, borok bo abang songno. Je se jaga no o bai thepajak, oro khe bo I love Indian Oil se. Bo jaga khe bo twma twma love rok bo ni thepajak, kase no de nang na bo, amo thepaya hwnkhe kunu wngya de. Jephuru do thepana nang tong na amo. Wngkha lai khe tabuk. Yang samani marang da phari yawmani ang bag class mani. Tei lamra sopai drop no. Thomani bormura paro waisa sawani. Yang ni lama rok naigra di koi langmani. Tei bolong bolong, om hai mang tei lamora ni simi ompi sok pai aswk no koi, kokoi bakoi mang bokhorok mihimnai rok hwnkhe aswk kai maya ta dakti no ulta phaio. Sogwi na naikha aswk le hakchal. Lengmani nahadi taxi duita rok se ang dibor mai masao. Phaiwi sok phaimani 10:30 rok kakha, 10:30 kaya, 10:20 de na 23 dangkha bwswk pok thangkha. Pipik! Biyang thangkha. Phaidi, duri phaidi. nokhla sogwi tongwi khe. Phadai! Phadi ya. Phadi. Nai phadi ko. Drik. Ri rok sui tong phaikha. Nok rok bukhrai phal tong phaikha. Hwnkhe tei nogo kwrwi, ang nogo kwrwi hwnkhe tei khlaina kwrwi hwnkhe bana ama song tong phano. Pailai mang borok khlai maya lamang hwnkhe ba. Bophuru jan thangmani hwnkhe mo ang. Budbar da thangkamo, budbar thangna, budbar, bisubar, sukurbar, sonibar, roibar, 5 din tongwi ma bai se. Sita marong phaikha. Omorok no bo thakana hinwi tong, pirsa songno. Bo bo bini baba bai thangna phun. Kain bini thangna hin, budbar dino. Ba, sok. Hey. Hey, hey. Tata handi. Bye bye. Gamsa bai thango. O ma naithok kha bwle nwng bwrwi naithok kha pi. Ba naithok kha. Naithok kha pi naithok. Nainani se panai do bo ta ba ano. Naithok kha. Pidi pi, naithok kha, naithok, naithok kha bwle. Ba naina bagwi se pani pai. Gamni kwtal chumjak, gamni sukmani. He. Tamo. He, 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 romdi, he, romdi, ang khlainai romdi. Phaijakya ni. Tongra di ta angla bai khe khlaina ba. Tongra di. Uff, jakong bai se ma kwchari ang bahai khe. Thangka tale, thangka tale. Amsuk sa he. Ningdi. Ningdi ka. Kiri kya? Bumari suman nai jadi. Kiri kya pingka, kiri kya? Ma lachia. Naithoka pile, naithoka, naithoka. Naithoka pile. Naithokuk. Wngkha. Phailiya wngkha. Sari bo nwng naisinai. Phung kaham next day wngkha tini. Tini Tuesday wngkha. Miya bo gospel bai sari bo kisa nukphuru malaimani, amoni pore hinkhe tutai malaijakliya. Nok rok pharwi tongkha, hinkhe twi tukuma bo hor wngkha, hinkhe ba amoni bagwi tei malai manliya wngkha, ta khum rok bo kai tongkha kisa, hinkhe ba ta phungni hinkhe tabuk malai through, 8:53 bachamani 7 rok kakhna, nobar sibwi tongo, nobar sibmani khorang rok khna khna, bo gospel ni song tini thangnai laiwi hinkhe. Borok aro thangna nai tongmani tak khe bono, borokno nairwknani hinwi malainani hinwi gospel ni song bai nai tongdi ta. Miyani bai tinini bai dalojak wngkha. Haiphano tinini bwswk rok nuklai mano, malailai mano, saimanya kho. Je malai mansuk malainai da tufan. Last day pi bai na pi. Ai, malailiya. Bo masa jan malailai sino saimanliya. Ha? Thangkha hinkhe bohru malailaino. Biyang khana hin. Yang swnai di ya. Yang nai di. Kha bo kene. Ini hai ke darai na lai ni. Mai chakha no. Thali ridi tang kubun. Tata. Bye bye. Bye bye khlai di. Kap kha ko api kap kha, api kap kha. Thangsinai. Bor thangnai. Boro. Bor thangnai. Bor thangsinai. Thwi basa jero. Lengti khara thangnai. Pen pen pen. Tata pi. Yang si tata. Bye bye. Bye bye. Bo bosor jan malailainai siliya. Kiri kiri ni hai chongna siliya dana. Full click khlai gana ang. Nini ang jaga o biya o pharjak belai na. Oro saklomo tongmani. Jaga o photo click khlai gana. Photo naidi Instagram rogo thangwi check khainai description rok link rijak manani.